11 сахаты ӕмӕ 30 минуты, дыццӕг. Уый та ууыл дзурӕг у, ӕмӕ ӕрцыд нӕ эфиры рӕстӕг. Ацы сахат уын мах, Моргуаты Лада ӕмӕ Къутӕрты Аида радзурдзыстӕм нӕ республикӕйы цы цаутӕ ис, уыдоны тыххӕй, фӕлӕ уал цыбырӕй афӕлгӕсӕм Уӕрӕсейы ӕмӕ дунейы ацы бон цӕмӕй бӕрӕг у, уый тыххӕй. Ӕвддӕсӕм февралы Уӕрӕсейы бӕрӕг кӕнынц Кадеты бон. 1732 азы ус-паддзах Аннӕ Романова ныффидар кодта сӕрмагонд пълан кадетон корпустӕ байгом кӕнынӕн. Уӕдӕй нырмӕ Санкт-Петербурджы райдыдта кадетон скъолайы цымыдисаг истори. Ацы бон ма ӕрмӕст 1850 дыккӕгӕм азы байгом ног Эрмитаж. Арӕзт ӕрцыд архитектор Лео фон Кленцейы хъӕппӕрисӕй. Уӕдмӕ дзы фӕзынд музей дӕр. Музей хъӕздыг уыд рагон Скӕсӕн, Мысыр ӕмӕ Азийы культуртӕй. Лада, цӕй нӕхи хъусынгӕнинӕгтӕ ӕмӕ хабӕрттӕм дӕр куы рахизиккам, афтӕ дӕм нӕ кӕсы уӕддӕр? Йӕ рӕстӕгыл куыд вӕййы, афтӕ. Райдайӕм. Ивгъуыд азы бӕрӕггӕнӕнтӕм гӕсгӕ республикӕйы районты бюджет фӕхъӕздыгдӕр 15 милуаны ӕмӕ 700 мин сомӕй. Уӕ зӕрдыл ма уын ӕрлӕууын кӕндзыстӕм уый дӕр ӕмӕ дзы зынгӕ хай самал кӕнын къухы бафтыд туристон хъалоны фӕрцы. Йӕ фӕтк ын сфидар кодтой фарон. Цы фӕрӕзтӕ ӕрӕмбырд, уыдонӕй спайда кӕнын ис сӕ бон уыдзӕнис куыд Дзӕуджыхъӕуы, стӕй Алагиры, афтӕ Ӕрӕфы, Мӕздӕджы ӕмӕ горӕтгӕрон районтӕн. Афтӕмӕй алы турист дӕр йе вӕрӕн хӕссы, цы ран бабӕрӕг кӕны, уый райрӕзтмӕ. Муниципалитетты хӕс та у уыцы фӕрӕзтӕй туристон бынӕттӕ хуыздӕр кӕнын. Рацыд афӕдз ӕмӕ, зӕгъӕм, Алагиры районы цы хатдзӕгтӕ скодтой, стӕй фӕрӕзтӕ цӕуыл бахардз кӕндзысты, уымӕн айзӕр хъуамӕ дзуапп раттӕм. Нӕ уазӕг у Алагиры Районы администрацийы сӕргълӕууӕг Бокоты Эльбрусмӕ йын зӕгъӕм, дӕ изӕр хорз. Изӕр хорз, Эльбрус. Бузныг, кӕй нӕм ӕрбацыдтӕ, уый тыххӕй. Сымахӕн дӕр бузныг, кӕй нӕм ӕрхуыдтат, уый тыххӕй. Эльбрус, хъалонтӕ, туристтӕ хъалонтӕ сфидар кӕнын, зӕгъгӕ, уыцы хъуыддагыл рагӕй дзырдтой. Дӕхӕдӕг дӕр ӕвдисӕн уыдтӕ, уӕд ма ӕхсӕнадон палатӕйы куыстай, ӕмӕ уӕд, куыд зонын, афтӕмӕй уыдтӕ йӕ ныхмӕ. Ацы хцауон цӕмӕн? Уымӕй раст туристон хъалон ныртӕккӕ куыд хонӕм, уый йӕ тыхы бацыди фыццӕгӕм январы 2025 азы. Ӕмӕ йыл афӕдз рацыди. Фӕлӕ йыл дзурын та райдыдтой бирӕ раздӕр, иу аст азы размӕ. Ӕмӕ уӕд та хуынди курортный сбор. Ӕмӕ ӕз уыдтӕн Кавказы Цӕгат Кавказы федералон округы ӕхсӕнадон уӕнг ӕмӕ йыл уым дзырдтой. Ӕмӕ уӕд афтӕ хъуыды кодтон, Ерманы уый цӕмӕ хъӕуы, нӕ уый дӕр нӕ санаторитӕм, нӕ улӕфты бынӕттӕм бахауын зын куы у, ӕмӕ саргъ бирӕ куы у, ма Цыбыр ныхасӕй туристыл хъуыды кодтай? О, ууыл хъуыды кодтон, ӕрфондз туманыл ныхас цыди, фӕлӕ зӕгъын, уый куыд уыдзӕни, уый куыд раст у, адӕмыл та ӕвӕрынц, зӕгъгӕ. Фӕлӕ ӕвӕццӕгӕн гыццыл рӕдыдтӕн. Ныр рӕстӕг рацыди, ӕмӕ мӕхӕдӕг дӕр уынын, куы райсӕм Кавказаг, Кавказ минералон дӕтты округы, уӕд дзы Кисловодск, Железноводск зынгӕ фӕхуыздӕр сты. Сӕ уавӕртӕ зынгӕ фӕрӕсугъддӕр сты, адӕм тырнынц, абон рагацау куы нӕ бацагурай дӕхицӕн путевкӕ, уӕд уырдӕм хаугӕ дӕр нӕ бакӕндзӕн. Ӕгӕр куыд загътам, афтӕмӕй цы фӕрӕзтӕ ӕрӕмбырд, уыдонӕй спайда кӕнӕн уыдзӕн мӕ цӕмӕн куы ранымадтам. Кӕмнер мӕнӕ Алагиры районы кой куы кӕнӕм, уӕд, ӕвӕццӕгӕн, мӕ фыццаджыдӕр цӕуылдӕр ӕргом здӕхт уыдзӕнис. Ӕмӕ бахахх кӕнын фӕнды уый, ӕмӕ ацы хъалон бар ис, цӕмӕй алы муниципалитет дӕр йӕхӕдӕг рахӕсса ахӕм уынаффӕ, хъӕуы уыцы налог ӕви нӕ хъӕуы. Алагиры районы 11 хъӕуы ахӕм уынаффӕмӕ ӕрцыдысты ӕмӕ хъӕуы уыцы налог. Алагир дӕр уыдон хсӕн. Ӕмӕ куы цы нӕм ӕрцыди, ууыл куы дзурӕм, уӕд нӕм кӕд нӕ план уыдис иу миллион сомы ӕрӕмбырд кӕнын, уӕд нӕм ӕрцыди, мах дӕр ыл дистӕ кодтам, 2 миллионы ӕмӕ 300 000 сомы. Фылдӕр цыдысты уыдон Фийаджы комӕй. Ис дзы ахӕм фӕлладуадзӕн отельтӕ, ну, фӕлладуадзӕн бынӕттӕ. сын нӕ дзурдзыстӕм, цӕмӕй рекламӕ хуызӕн ма уа, уый тыххӕй, фӕлӕ Куырттаты ком рамбылдта. Куырттаты ком рамбылдта 2 миллионӕй бӕрц ӕм ӕрцыдис. Мир уыцы ӕфтиӕгтӕ уыдонӕн сӕхицӕн Баззайдзысты ӕмӕ дзы архайдзысты, цӕмӕй фиагдон фиаджы был фӕрӕсугъддӕр уа, цӕмӕй улӕфтмӕ, улӕфынмӕ чи цӕуы, уыцы коммӕ, уый зӕрдӕрухсдӕрӕй цӕуа, цӕмӕй ма йӕ дыккаг хатт дӕр фӕнда. Ис алыхуызон бавналтӕ йӕм ис, инфраструктурӕ, афтид улӕф чи кӕны, уыдонӕн нӕ, фӕлӕ цӕрджытӕн сӕхицӕн дӕр. Чидӕр кӕны мӕнӕ къахвӕндӕгтӕ, чидӕртӕ кӕны уыцы къахвӕндӕгтӕн амонӕнтӕ ӕмӕ афтӕ дарддӕр. Ис сын бар, сӕхи бар, кӕдӕм сӕ схардз кӕной. Ома, сӕхӕдӕг хӕссынц уынаффӕ, сымахимӕ нӕ уынаффӕ кӕнынц, афтӕмӕй? Бынӕттон алы дӕр ис депутаттӕ. Ӕмӕ уыцы депутаттӕ рахастой уынаффӕ, о, ис нӕм туристтӕ, мӕнӕ уыцы налог хъӕуы, вот мах дӕр бафӕрсынц, куыннӕ уынаффӕ дӕр бакӕнӕм. Уынаффӕ, о, иумӕ дӕр аныхӕстӕ кӕнӕм, хъӕуы нӕ, нӕ хъӕуы. Ӕз нырма ног кусӕг дӕн ӕмӕ мӕнмӕ мӕхи хъуыдытӕ ис, уымӕн ӕмӕ налог хорз у, фӕлӕ сӕ куыннӕ фӕтӕрсын кӕнӕм, чи архайы йӕхи фӕрӕзтӕй, чи архайы фысымуат скӕнынмӕ кӕнӕ та ӕндӕр цыдӕр фӕзилӕнтыл архайы, цӕмӕй турист цӕуа, уый тыххӕй. Уыдонӕн ӕз зӕгъин, гыццыл ма гыццыл ацы аз нӕ кӕнӕм, иннӕ аз ма скӕнут, зӕгъгӕ. Фӕлӕ цы ййӕфтон, ӕрыййӕфтон. 11 хъӕуы город Алагир ӕмӕ нырма бӕрӕг нӕу, йӕ афӕдз рази, хъалон афӕдз кӕронмӕ ӕрбази, сӕ хардз кӕндзысты, ӕвӕццӕгӕн. Афӕдз кӕрон дӕр сӕ кодтой, мӕ ма чи баззад, уыдон ацы аз хардз кӕндзысты. Ӕмӕ нӕ уырны, туристты нымӕц дӕр кӕй фылдӕр кӕндзӕн, хъалонтӕ дӕр кӕй фылдӕр кӕндзысты, ӕмӕ фиййаджы был дӕр кӕй кӕндзӕн рӕсугъддӕр. Ӕмӕ уӕд, ӕвӕццӕгӕн, ныртӕккӕ, ныртӕккӕ нӕ фӕлӕ уымӕй размӕ куыд дзырдтой, адӕм, ома нӕ республикӕйы цӕрджытӕ сӕ фылдӕр туристтӕ нӕм цӕуы, фӕлӕ сӕ уыйас пайда ницы уынӕм, зӕгъгӕ. Фӕлӕ ныртӕккӕ мӕнӕ хъусӕм, хъалон ис ма афтӕ дарддӕр. Уӕд мӕнӕ иу хъуыддаг ма дзы туристтӕм куыд зонӕм, афтӕмӕй алыхуызон цӕстӕнгас ис нӕ республикӕйы цӕрджытӕй. Нӕ Мӕгир, дӕумӕ гӕсгӕ, мӕнӕ раздӕр цы хъуыддаг уыдис, ома сӕхи кӕмдӕр раст кӕм нӕ дарынц, ома раст нӕ зонынц дарынмӕ, уыйадыл семӕ кусынц фӕндагамонджытӕ, мӕнӕ гидтӕ кӕй хонӕм, уыдон дӕр. Гьер уыцы хъуыддӕгтӕм ды дӕ цӕстӕнгасмӕ фӕндид байхъусын дӕумӕ, аивта хъуыддаг хорзырдӕм ӕви нырма уал сабыргай къахдзӕфтӕ кӕнӕм? Ды сфарста дӕттыс, уый хъалонимӕ ӕвӕццӕгӕн ницы баст нӕу. Уый тыххӕй йӕ зӕгъын, дӕхи цӕстӕнгас. Науи та мӕнӕ кӕмӕй радзырдтай, семӕ чи архайы, уыдон сын хъуамӕ ӕмбарын кӕной, кӕм сты, цавӕр республикӕйы сты, цавӕр адӕмыхатт дзы цӕры, куыд и дарын адӕймагӕн йӕхицӕн. Что, ну и та мӕхи хъуыды афтӕ у, алы адӕймагӕн дӕр йӕ мидӕг, йӕ уды мидис, йӕ сыгъдӕгдзинад ардыгӕй цӕуы, ӕмӕ уый уӕлдай нӕу, уырыссаг дӕ, ирон дӕ, фӕнды йын дзур, фӕнды йын ма дзур, абон скӕндзӕнис, мӕнӕ дӕумӕ байхъусдзӕн ӕмӕ йӕхи куыддӕр дардзӕни, фӕлӕ дарддӕр куы ацӕуа, уӕддӕр уыцы адӕймагӕн йӕ хъӕдузи нал баивдзынӕ. Ӕмӕ ууыл дӕр хъуыды кӕнын хъӕуы. Туристтӕ алыхуызӕттӕ вӕййынц, се ппӕты ӕвзаргӕ нӕ ракӕндзынӕ, ацы турист нӕм цӕуӕд, уый та нӕм ма цӕуӕд. Науи та раст у, фӕндид мӕ, цӕг тыхӕй нӕ тых хъуыддаг зӕрдӕмӕ нӕ цӕуы, тых хъуыддаг тӕссон кӕны. Мӕ чидӕртӕ зӕгъдзӕни, мӕ тӕссон кӕнӕд, мӕнӕ махӕм едимӕ ма цӕуӕд хъуыдытимӕ, зӕгъгӕ. Ам афтӕ дыууӕ дихы кӕны фарста, куыд растдӕр у. Мах хъуамӕ нӕхӕдӕг дарӕм нӕхи, ӕмӕ нӕм чи кӕсы, уый дӕр махмӕ гӕсгӕ йӕхи кӕд уӕздандӕр дарид. Ладӕгер, кӕд рӕдийын, уӕд мӕ ды сраст кӕндзынӕ. Уый дӕр, ӕвӕццӕгӕн, ды хъуыды кӕндзынӕ, афтӕ ма цыдис ныхас нӕ республикӕйы цӕрджыты хсӕн, зӕгъгӕ, ӕргътӕ иухуызӕн цӕмӕй ма уой махӕн, стӕй туристтӕн, зӕгъгӕ. Гьер уый дӕр мӕ фӕнды. Уый дӕр та Эльбрусы фарста нӕу, фӕлӕ. Дӕхи цӕстӕнгасмӕ гӕсгӕ хъалон фидын ци бамбӕрстон, фӕлӕ. Нӕ зон, не рӕгъты исинӕм ӕрцыдис, уыцы ӕргътӕ нӕхӕдӕг не вӕрӕм. Нӕхи адӕмы Нӕхи адӕмы цӕсгом у, ӕмӕ ӕркуацӕуай цъӕйарӕх уыдтӕн ӕмӕ куы ссӕуай ӕмӕ быдыры физонӕг кӕд ӕрцас уыдис, ӕви нал хъуыды кӕнын. Ну, мин сомы дӕр уӕд цъӕй, цъӕйтӕ 2 мины кодтой. Чи йӕ кодта, махӕй нӕ кӕнӕм, нӕхӕдӕг махӕй нӕ уӕй кӕнӕм. 2 мины уый дӕр ма хорз уый, ну, абон бон нӕ кӕн, вӕццӕн фылдӕр дӕр вӕййы 2 минӕй дӕр. Ӕмӕ уый дӕр тӕссон кӕны адӕймаджы. Мӕ ма афтӕ кӕсы, гыццыл къаддӕр бакус, фӕлӕ йӕ зондзынӕ, райсом дӕр ма дӕм ӕрбацӕудзӕн адӕймаг улӕфынмӕ. Уымӕ гӕсгӕ нӕ республикӕйы Алагиры район у ӕппӕты хъӕздыгдӕр туристон бынӕттӕй. Ис, ӕвӕццӕгӕн, ахӕм хъӕутӕ дӕр, кӕцытӕ се ргом здахынц, уыдон цавӕр хъӕутӕ сты? Ӕртӕккӕ сын загътон, мӕ бон сӕ ранымайӕн дӕр у, Зӕрӕмӕг, Нар, Цъӕй. Зӕрӕмӕджы поселенийыл куы дзурай, уӕд Мамысоны кой кӕнӕм. Цӕгӕр Мамысоны кой нӕ скӕнгӕ нӕй. Тынг бирӕ йыл дзырдтой, ракӕ-бакӕ дӕр дзы тынг бирӕ уыди. Кӕйдӕр уыдта, кӕйдӕр нӕ уыдта, дыууӕтӕ дӕр ыл сӕ къух ариуыгътой ӕмӕ загътой, ницы та дзы рауайдзӕн. Абон та мӕ бон зӕгъын у, уымӕн ӕмӕ ам кусыны размӕ кӕмдӕр уыцы бынаты уыд ӕндӕр рӕнхътӕн ӕмӕ уӕд фылдӕр зыдтон, Мамысон уыдзӕни. Уымӕн ӕмӕ ис планвӕрд, уже дзы ис ахӕм адӕм, кӕцытӕ сӕхи фӕрӕзтимӕ бацыдысты, архайынц, ӕфсымуӕттӕ дзы кӕнынц, хӕрӕндонтӕ дзы кӕнынц, трассӕтӕ мӕнӕ лыжӕтыл кӕм кӕнынц, уыдон дзы конд ӕрцыдысты. Ис дзы Уӕд ӕрдзон газ дӕр уадзынц? Ӕрдзон газ дӕр, уый дӕр уадзынц. Ӕнӕуый инфраструктурӕ конд у иууылдӕр. Ӕмӕ мӕ уырны, сырӕздзӕнис уый. Йе рӕджы Сергей Иванович куыд загъта, афтид январы мӕй 12 мин туристы уыдис Мамысоны комы. Абон кӕд нӕма ис уыцы хъалонтӕ, что уый у сӕрмагонд экономикон зонӕ, ӕмӕ ууыл уыцы зонӕйӕн ис бирӕ хъалонтӕй ист сты ӕмӕ ӕвӕццӕгӕн махмӕ цы райдайдзӕн цӕуын, уыдон фӕстӕдӕр уыдзысты, иу фондз-ӕхсӕз азы фӕстӕ. Туристон налог та, уый та нырма бӕрӕггонд нӕу, куыд хъуамӕ куса, уый. Мӕ кӕд бӕрӕггонд нӕ уыд, хъуамӕ фидой. Ӕмӕ дзы нырма ӕфсымӕртӕ бирӕ нӕй, фӕлӕ дзы цы ӕфсымӕртӕ ис, уыдон та афтӕ хи хӕдзӕрттӕ хи хӕдзӕрттӕ сты, ӕмӕ сӕ уыдон фиддзысты. Уӕвгӕ та туристон хъалоны фиддон цы хуызы цӕуы? Хъуамӕ ерысдӕн турист ӕрбацыдӕн Цӕгат Ирыстонмӕ мӕ кӕцы ран бафидон уыцы хъалон, цӕмӕй Ӕфсымӕртмӕ районмӕ куы бахӕццӕ уа? бацӕуай, уӕд ӕфсымӕртӕн дӕ бынатӕн куы фидай, уӕд дын уыцы 1% уыдис дыууын фӕндзӕм азы, ӕхсӕз ацы аз та уыдзӕн иу 2%. Ӕмӕ дӕ уыцы 2% бауромдзысты, Донбаромӕ ӕфсымӕр уый фӕстӕ хъалоны хуызӕн бафиддзӕнис. Зӕгъӕм, чидӕр йӕ хӕдзары суазӕг кодта уыцы туристты. На, уыдонӕй ис нӕ уыдзӕнис. Ӕмӕ йӕ нӕ хъӕр кӕны, уӕд афтӕмӕй аууоны зайынц, нӕ? Ӕмӕ уӕд аууоны зайдзысты ӕмӕ уый ӕрцӕудзӕн рӕстӕгмӕ уылдӕр кусдзысты. Уымӕн дӕр уыдзӕн та йӕ рӕстӕг ӕрцӕудзӕн. Дӕбон хъӕуты кой скодтай, айдӕ дӕр хорз Садон цавӕр хъӕу, Садоны кой ма скӕнӕм, ӕвӕццӕгӕн, гӕнӕн нӕй. Ацы хъӕу ӕдзӕрӕгыл нымад дӕр уыдис, мӕнӕ дзы цы бӕллӕхтӕ ӕрцыдис ӕрдзон фыдбылызты. Абон ногӕй райдыдта цӕрын ӕмӕ туристты дӕр ӕлвасы. Уый тыххӕй ма хицӕн кӕны ӕндӕр хъӕутӕй, ӕндӕр бынӕттӕй. Ам иу тынг зын фарста и, Садон ӕмӕ Галон куыд хъӕутӕ нал сты, иу дукон нымадмӕ гӕсгӕ. Фӕлӕ дзы уӕддӕр баззади кӕцыдӕр хӕдзӕрттӕ ӕмӕ сты ӕмӕ уыцы хӕдзӕртты дӕр афтӕ иугай-дыгай адӕймӕгтӕ цӕрынц. Ӕмӕ сӕ хъӕуы сӕ, цӕмӕй сӕм свет уа, цӕмӕй сӕ газ уа, цӕмӕй сӕ фӕндӕгтӕ конд уой. Раджы бакодтой, ног фӕндаг скодтой, федтат ӕй зыдмӕ. Вот. Сӕрдар чи у, нӕ республикӕйы сӕрдар, уый ахӕм уынаффӕ бакодта ӕмӕ махӕн бабар кодта, цыдӕриддӕр ма дзы ис адон ӕмӕ галоны хӕдзӕрттӕ, кӕцытӕн ис базилӕн ӕмӕ сӕ мӕнӕ сымах куыд загъта, кӕнӕ сӕ фысымуӕттӕ скӕнын, кӕнӕ та туристтӕ цӕмӕй бабӕрӕг кӕной, феной, ам дӕр цӕрджытӕ уыди, зӕгъгӕ, мӕнӕ ахӕм рӕтты цардысты, зӕгъгӕ. Мӕ мах иууыл кусӕм. Ӕмӕ сӕ ӕртӕккӕ сӕ нымайӕм сӕ, архайӕм сыл, цӕмӕй ӕрцӕуой махмӕ куыд просто мӕнӕ бесхозяйнӕгтӕ сӕ кӕй схонӕм, ахӕм объекттӕ ӕмӕ сын уый фӕстӕ та уынаффӕ рахӕсдзыстӕм, цы сын кӕнӕм, уый. Ис ахӕм инвестортӕ, кӕцытӕ фӕнды бацӕуын, кӕцыты фӕнды уыцы хӕдзӕрттӕм базилын ӕмӕ дзы исты саразын. Ӕмӕ уый дӕр хъуыдыйаг у, ис ахӕм адӕм. Махир бахатыр кӕнӕд, Алагиры районы ис ахӕм бынӕттӕ, зӕгъӕм, туристтӕ фылдӕр се ргом кӕмӕ здахынц, уый сӕ зӕрдӕмӕ фылдӕр чи зоны, цы бынӕттӕ цӕуынц? Садон ӕмӕ Галон дӕр уыцы бынӕттӕ сты. Уырдӕм дӕр цы хауынц, Мамысон сӕ зӕрдӕмӕ цӕуы, Цъӕйком цӕуы, Фиаджы былы дӕр улӕфынмӕ цӕуынц, фӕлӕ, ӕвӕццӕгӕн, кӕд нӕм уыйбӕрц ӕрбацыдис, уӕд уый дӕр дзурӕг у. Нӕм Цъӕйкомӕй дӕр ӕрцыди фӕрӕзтӕ, фӕлӕ уыдон бынтон гыццыл уыдысты. Фиййагдоны комы цы улӕфӕн бынӕттӕ ис, цы фысымуӕттӕ ис, уыдон уыдзӕн хуыздӕр арӕзт сты. Уыдӕм адӕймаджы уыдзӕн тынгдӕр фӕнды ӕмӕ уымӕн афтӕ у хабар дӕр. Дыгуры комы уым дӕр ис хорз уавӕртӕ, уырдӕм дӕр цӕудзысты туристтӕ ӕмӕ сын сӕ нымӕц нӕ зонын, цы сӕ спайда кодтой, уый дӕр нӕ зонын, фӕлӕ ӕнӕмӕнгӕй афтӕ уыдзӕн. Фӕстаг рӕстӕг парахат кӕны агротуризм кӕй хонӕм, уый. Ӕвӕццӕгӕн, уыцы туристтӕ фысымуӕтты нӕ цӕрдзысты, уыдонимӕ та хъалонты куыст куыд арӕзт цӕудзӕнис? Ӕмӕ йӕхӕдӕг ӕрбацыди ӕмӕ нӕ зонын, Ацы фӕстаг рӕстӕг никуы сӕмбӕлдтӕн, фӕлӕ мӕн ӕрбази ӕмӕ мӕнӕ палаткӕйы ӕрбынат кодта, зӕгъгӕ, ахӕмты дӕр нӕ зонын. Фӕлӕ закъоны бӕрӕггонд у, мӕнӕ хи хӕдзары ӕрцардис, кӕнӕ уыдонӕй хъалон нӕ исдзысты. Уым хъалон ныхас нӕ цӕуы. Что мӕхимӕ куы райсон ныртӕккӕ иууылдӕр бартӕ, уӕд хъалон кусджытӕ уыцы уӕнгты чи кусы, уый зӕгъдзӕнис, кӕмдӕр рӕдийгӕ дӕр фӕкӕндзынӕн ӕмӕ уый бӕсты уыцы фарстатыл. Ома махӕн абон сӕйраг фарст уыдис туристон хъалон районты мидӕг куыд ӕххӕстгонд цӕуы ӕмӕ цӕмӕй хорз у, зӕгъгӕ. Мӕнмӕ гӕсгӕ дзуапп радта иттӕг хорз, стыр бузныг дын. Бузныг сымахӕн дӕр. Ер, мах та ма фӕнды зӕгъын уый нӕ ладӕмӕ ма нӕм ис иу хъусынгӕнинаг. Дзӕуджыхъӕуы транспорты куыст сбӕрӕг кӕнынӕн райдайдзӕн биноныг ӕмӕ егъау ӕркаст. Фӕндаггон цӕстдарджытӕ сӕ хъус дардзысты маршрутты цӕуыны фӕткмӕ. Бӕлццӕтты хуызы лӕудзысты ӕрлӕууӕн бынӕтты. Специалисттӕ бӕрӕг кӕндзысты маршрутты шофыртӕ сӕ куысты ӕгъдаумӕ цы цӕстӕй кӕсынц, уый ӕппӕт хатдзӕгтӕ ӕмӕ фӕткхалджыты тыххӕй гӕххӕттытӕ ӕрвитдзысты Уӕрӕсейы фӕлхасгӕнджыты бартӕм цӕстдарӕг службӕмӕ. Ныр та уал рекламӕ, фӕлӕ цыбыр рӕстӕг фӕстӕ ногӕй фембӕлдзыстӕм. Цӕгат Ирыстоны тагъд хъуамӕ ныффидар кӕной сгуыхт зондамонӕджы ном. Ацы закъон сӕр рахӕцыдысты нӕ республикӕйы парламенты депутаттӕ. Йӕ сӕйраг нысан у адӕмы паддзахадон хӕрзиуджытӕй схорзӕхджын кӕнын. Дӕтдзысты сӕ ахуырады, арӕзтады, наукӕ, аивад ӕмӕ хъомылады къабӕзты. Кадджын номы аккаг уыдзӕн фӕсивӕды хуыздӕр зондамонӕг. Кӕстӕртӕн зонд амонын ӕмӕ сӕ раст фӕндагыл аразын, уый ӕцӕгдӕр стыр курдиат у. Бирӕ азтӕ ахӕм куыст кӕнынц Ногиры скъолайы кадетон къласы хъомылгӕнӕг, директоры хӕдивӕг хъомыладон ӕмӕ сывӕллӕтты иугондимӕ ӕмгуыстады фарстаты фӕдыл Тедеты Феликс. Айзӕр у нӕ уазӕгмӕ, мах зӕгъӕм дӕ изӕр хорз. Бузныг дӕ рӕстӕгӕй нын кӕй рахай кодтай. Изӕр хорз. Изӕр хорз, Феликс, уыдтӕ ма нӕм ам эфиры дӕр. Сывӕллӕтты ӕрбакодтай, сгуыхтдзинӕдтӕ равдыстой. Уӕвгӕ мӕмӕ гӕсгӕ ды дӕ куыстӕй цӕрыс, уый бӕрӕг у. Архайут алыхуызон хъуыддӕгты вӕййут ӕмӕ ма радзур мӕнӕ ӕрӕджы дӕр кӕм уыдыстут ӕмӕ цы ӕнтыстдзинӕдтӕ уӕ къухы бафтыд? Ӕрӕджы уыдыстӕм Ставрополы дыууӕ хъомылгӕнинагы арвыст мӕхӕг нӕ уыдтӕн, фӕлӕ сӕ басӕттӕ кодтон, арвыстон сӕ уырдӕм. Ирон уыдӕттӕ ӕвдыстой иу долисагъды, иннӕ далафӕндырыл Засайты Давидмӕ Джабиты Хетӕг. Хетӕгимӕ ахӕм мӕ зӕрдӕмӕ йӕ дӕр уын хъуыддаг уыд ӕмӕ Давиды кӕд сахуыр кодта йӕ мад, йӕ фыд мӕ размӕ Салмазийӕн базонгӕ Хетӕг та Джабиты Хетӕг иу хатт ӕрбацыдис уырыссаг балалайкаимӕ. Мӕ лафтӕ уыцы хъазыдис, хъазыдис мӕ йӕ зӕрдӕмӕ ссыдис, фӕлӕ лафтӕ рӕстмӕ нӕ архайдта. Мӕ нӕ клубы ис Тедеты Залина. Ме ма ныхас кодтон, далафӕндыр ахуыр кӕны нӕ сывӕллӕтты, Ногиры сывӕллӕтты. Ма ныхас кодтон, кӕд гӕнис зӕгъмӕ, рой сӕхимӕ. Мӕ райдыдтой мӕ кусын, мӕ ахӕм хъаст кӕнмӕ зӕгъджынӕй сиу. Ахӕм Зӕрдӕсӕрӕй. Имен, басыдис хъуыддагы мидӕгмӕ, сарӕзта мӕрын там конкурстӕм булы Ставропольмӕ, уый фӕрсы сӕ усы фӕдыл мӕ бынӕттӕ исынч. Куыд загътам, афтӕмӕй ӕцӕгдӕр стыр куыст у уый сывӕллӕттимӕ архайын, уӕлдайдӕр мӕнӕ дзӕгъӕлы нӕ фӕзӕнц ныры фӕсивӕдимӕ, зӕгъгӕ, нӕ? Ӕмӕ кӕд стыр куыст кӕныс, уӕддӕр мӕнӕ нӕ равдысты райдайӕн ма куыд загътам, ома сгуыхт зондамонӕджы ном ныффидар кодтой, нӕ уый цӕуылдӕр дзурӕг у цӕгдӕр, ӕмӕ гъер дӕ хъуыдытӕ дӕ хорзӕхӕй раргом ма нын сӕ кӕ. Гъер дӕу зондамонӕг дӕр куыннӕ ис схонӕн, уымӕн ӕмӕ ӕрыгӕттимӕ кусыс, ӕмӕ дӕумӕ гӕсгӕ гъер хосы закъон дӕр ма кӕй ныффидар кӕндзысты, хой хыгъдӕмбаргӕйӕ дӕр ма нын ӕй зӕгъ ныр. Дӕхиуыл уӕлдай бӕрнон хӕс ӕнкъарыс? Куынӕ закъоны хорзмӕ бахъӕбӕр кодтой, фӕлӕ уӕддӕр сывӕллонимӕ нӕй гӕнӕн иу хъуыддагыл кусын. Кӕмдӕр, ӕрдӕбон куыд зыдтам, кӕмдӕр хъӕрныхӕстӕ хъуамӕ зӕгъай, кӕмдӕр лӕгъз ныхас зӕгъай. Сывӕллон дӕр сывӕллон у. Мӕнӕ ӕз фондз азы размӕ райдыдтон сывӕллӕттимӕ кусын. Мӕ мӕ куыстмӕ куы бацыдтӕн, ӕвӕд ахуыр дӕр фестӕм, ӕрдӕг ахуыр кодтон, цӕмӕй Воспитатель роль башӕуд. Сте чингуытӕ дӕр фӕрсын байдан. Ис ахӕм Константин Глушинский. Джабах уырыссаг педагог уыди. Чингуытӕ дӕр бирӕ фыста ӕмӕ фӕрсын уарзынӕй фӕрсынмӕ афтӕ зыдта. Кӕд дӕм сывӕллонӕн исты журыс, уӕд ӕй схӕст кӕн. Кӕд дӕ бон схӕст кӕн, уӕд ӕй ма зӕгъ. Ахӕм хъуыддаг уыдис. Мис та гуырдзиаг Шалва, уый дӕр педагог уыди, мӕнӕ ӕввахс рӕстӕджы фӕзиан ис, фӕлӕ уый та зыдта, кӕд дӕм сывӕллон ӕрбацыдис, уӕд ӕм хыл ма кӕн. Зӕгъын, хорз ма ӕрбацыдтӕ, мах ӕнхъӕлмӕ дӕм кастыстӕм. Алкӕмӕ дӕр и йӕхи басӕуинаг. Куы байрӕджы кӕна, Алы зӕрдӕмӕ дӕр ис йӕхи дӕгъӕлтӕ, афтӕ йӕ зӕгъӕм. Ды дӕ дӕсныйадмӕ гӕсгӕ офицер дӕр ма дӕ. Кадетон къласы дӕр архайыс, стӕй мӕнӕ куыд бамбӕрстон, афтӕмӕй сфӕлдыстадон куыст дӕр ма кӕныс семӕ. Бада, бада. Ӕмӕ рӕстӕг ссарыс ӕппӕт уыцы куыстытӕн. Цы дӕ разӕнгард? Гӕнӕн мын нӕй, ахуыргӕнӕгӕн дӕр гӕнӕн нӕй, рӕстӕг хъуымӕ ссарол куыдӕр. Махӕн ис рӕстӕг, цӕмӕй баулӕфӕм сӕрды каникултӕ куы сӕмбӕлдон чият. Иисус. Стӕй та хъуамӕ кусӕм. Райсомӕй изӕрмӕ сӕ ныййарджытимӕ, сӕ сывӕллӕттимӕ скъолайы мидӕг. Уӕддӕр стыр хъуыддӕгтӕ ӕмӕ йын байдамӕ махӕн нӕ сӕйрагдӕр зинад у, цӕмӕй сывӕллӕттӕн ахуырдзинад радтам мӕ ӕгъдаудзинад. Мӕ хъуыддаг куы нӕ саразӕм, уӕд хъуамӕ ӕхсӕвы дӕр уыцы хъуыддагыл кусӕм. Мӕнӕ ныртӕккӕ нӕ режиссертӕ нын ӕвдисынц. Адон мӕнӕ мӕ сывӕллӕттӕ сты. Ам цъайы къуымы уыдыстӕм, снойгӕ кодтам, ам та нӕ гыццыл баззаддӕгтимӕ Девятимӕ ма сӕттӕ кодтам. Ай та ма Кадетский бал алы мӕй дӕр, алы аз дӕр вӕййы майы. Мӕ чызджытӕ мӕ лӕппутӕ. Махӕн нӕ сӕйрагдӕр куыд у, Меняло куы республикон кусынмӕ, йӕ пилотный проект сарӕзта Кадетский областы. Мӕ нӕма хъуыды кодтам мӕ афтид лӕппутӕ уыдысты, фӕлӕ махӕн уӕддӕр хъуыды кодтам мӕ чызджытӕ дӕр нӕ кълӕсты баздысты, мӕ уымӕй хуыздӕр нын ницы рацыдис. Ерын Суворовский училищейы нын афтид лӕппутӕ ис, фӕлӕ та чызджытимӕ сты, мӕимӕ кусынчмӕ афтӕ зӕгъӕм, мӕ сӕ сӕттӕ кӕнӕм фсадмӕ, нӕ. Мах сӕ сӕттӕ кӕнӕм Сардмӕ. Ер мӕнӕ абон иу бон лӕппуимӕ уыдтӕн, инкубатор кӕс сарӕзта лӕппу. Ус лӕппуимӕ уыдтӕн абон та уыдис Алагиры, нӕ, Ӕрыдоны чемпионат республики по электрике. Со техникум техникум тастав. Шаве мәджи ӕвш сывӕллон та школа эткән фарон уыдис уым, мӕ ӕртыккаг бынат райста. Ерын ӕнхъӕлмӕ кӕстӕм хуыздӕр результатмӕ. Бӕрӕггӕнӕнтӕм. Ома йӕхицӕй хистӕр кар чи ахӕм уыдон техникумы ахуыр кӕнынц скъолайы? Скъоламӕ семӕ кусы. Ну, йӕхи бынтон йӕхи куыст дӕр нӕ, фӕлӕ ис нӕм ахуыргӕнджытӕ, кӕдон Ирбег хуынӕн ус ахуыргӕнӕгӕн кӕсы ус хъуыддаг кусы, ус хъуыддагыл кусы. Мӕ уый та йемӕ басӕттӕ ӕз ссардтон адӕймагы кӕсы тырны, бӕллы, ус Ирбег зоны йӕ куыст, сахуыр ӕй кодта. Мӕ Хорз, инкубатор цъиутӕ рауагъта. Уӕдӕ, уӕдӕ. Алы аз дӕр, алы аз дӕр иу 200 цъиу азы. Йӕхӕдӕг ӕрхъуыды кодта. Йӕхӕдӕг ӕрцарӕзта. Мӕ фӕхуыздӕр кодта, нӕ уым автоматически подогрев тӕйттаджы сарӕзта мӕ кусы. Ерма дӕ хъомылгӕнинӕгты хсӕн ис ахӕмтӕ, дӕ сӕрбӕрзӕндты кӕмӕй хӕссыс, ома алкӕмӕй дӕр сӕ хӕссыс, ӕвӕццӕгӕн, фӕлӕ ма дзы ахӕм сгуыхтдзинӕдтӕ чи равдыста? Мӕнӕн мӕ фыд зӕгъын бойдӕуы. Мӕ дам ӕрлыккӕ, мӕ дам ӕрлыккӕ. Уӕддӕр дам фӕрисджын ис. Мӕ бон нӕу зӕгъын, кӕй иуылдӕр сӕ бӕрзонд хӕссын мӕ сӕр. Афтӕ нӕй. Дӕ ныхӕстӕм гӕсгӕ, иуӕй-иу ахуыргӕнджытӕ куыд вӕййынц, ома нырма ӕргондӕр куы уыдтӕн, уӕд ӕй ӕмбӕрстон, зӕгъӕм, скъолайы дӕр, иу фӕстӕ уӕлдӕр ахуыргӕнӕндоны дӕр, уӕддӕр уыдис уыцы мӕнӕ уарзондӕр ахуыргӕнинаг, зӕгъгӕ, уыцы хъуыддагмӕ Зӕгъын байдончы, вӕйын байдонмӕ, не ӕрсӕрзын байдончы, уӕддӕр уырыссагау куыд зоны, любимчиктӕ мын ис. Нӕй, нӕй мын ахӕм любимчикаг зоны бон афтӕ. Мӕнӕн иуылдӕр сты иухуызон. Хо, гӕнӕ ис мӕ кӕмидӕр чумдӕр кусын. Чидӕр дӕм хуыздӕр бакусин. Фӕлӕ фыдимӕ кусай, уӕд иннӕтӕ ферох кӕнджын, афтӕ нӕй гӕнӕн. Уӕддӕр алкӕмӕ дӕр хъуамӕ кусӕм, сӕм иухуызон кӕсой, иу сӕм кӕсой. Гӕнӕн ис чидӕр фӕхӕрам уа, гӕнӕн ис кӕмӕдӕр куы бакусӕд рамбулджын ис, фӕлӕ иннӕмӕ куы бакусӕд фембылджын ис, фӕлӕ бакусимӕ, фӕлӕ та фембылдот, фӕлӕ базонджын ис усод, мӕ иннӕ хатт йӕхи хуыздӕр сӕттӕ кӕнджын ис мӕ рамбулджын ис. Афтӕ у. Ӕндӕр гӕнӕн нӕй. Бамбӕрстам. Ир дарддӕр та кӕдӕм цы уӕхи цӕттӕ кӕндзыстут? Ну, ерен нема уыдис мын ахӕм директор дӕр директор дӕр ма кодтой ашы махӕн нӕ республикӕйы кусы Министерство образования, ну, уырыссаг подготовительный курстӕ директортӕн. Ну, мӕ уый фӕдӕн ӕрдӕг азахуыр кодтам, мӕ мын загътой директорӕй, ашы фӕлӕ мӕ сывӕллӕттимӕ нема кусын ӕстӕм классы мӕн сты мӕ шалмӕ семӕ дӕн тӕригъӕд сын кӕны уарзын. Ома исты хи кълас дӕхицӕн мӕ хи кълас дӕр мын ис, мӕ тӕригъӕд кӕнын цы уарзын. Нӕ мӕ фӕнды. Журын сын уӕ хъусдар нӕу, фӕлӕ мӕ фӕнды, цӕмӕй рауазын мӕ стист хъуыды кӕндзыстӕм. Нымӕлофтӕ. Цы скъоладзауты рауадзут, уыдон ӕм ӕрбацӕуынц фембӕлынмӕ, цавӕр хъӕрмуд ахастдзинӕдтӕ Мӕнӕ знон нӕм ӕрбацыди Арнелла Гулдарова, Краснодар ахуыр кӕны фарон фӕсис скъола. Мӕ ӕрбацыдис йӕ кълас кисамӕ Мила Хаджумаровнамӕ. Мӕ куыд тут саразыс, куыд кусыс. Мӕ зӕрдӕ уӕддӕр скъоламӕ хӕссы. Ӕрбацыдис, фӕсин кодта. Мӕ дам куыд зыдтон, ахизон дам ашы скъолайы мадам Николай Башавджинӕн. Ахӕм офтӕ дам, нӕ мадам куыддӕриддӕр ссыдтӕн Краснодарӕй. Мӕ бон дӕр дам нарӕстмӕ ӕрбастӕн, цӕмӕй дам фенон. Азылдис ныл алкӕл дӕр загътон, цӕмӕй ӕрбаша аныхас кӕна иуӕндӕсӕм кълӕстимӕ, уӕддӕр уыдон сӕ скъола фӕуд кӕнынмӕ куыд ӕнцондӕр сы хуыздӕр хъӕуы саразын аныхас кодта. Ну, афтӕ, ӕрбашӕ. Да, арӕхсӕг Бузныг дын. Ныхас ныхас райдыдтам почетный наставник, зӕгъгӕ, кӕй хонынц иронау та афтӕ зӕгъдзыстӕм, кадджын зондамонӕг, зӕгъгӕ. Ӕмӕ ма зӕгъ, цӕмӕй ахӕм номы аккаг уа адӕймаг, уый тыххӕй йӕ цы бакӕнын хъӕуы? Хорз фарста у. Бирӕ хъуыды кӕнын байдон мӕхӕдӕг дӕр. Мӕнмӕ гӕсгӕ, кӕд дын ӕнтысы мӕ кӕй ахуыр кӕныс, уыдонӕн исты ӕнтыстӕ исы. Сӕрды мидӕг, эрен нӕ салмӕ ахуыр кӕныс, афтӕ сӕрды мидӕг. Кӕд сын исты ӕнтыстӕ исы, уӕд хорз кадджын дӕ. Дӕхицӕй, дӕхил куы кусай, дӕхицӕй цыдӕр куы аразай, раст нӕу. Кӕд ахуыр кӕныс, уӕд хъуамӕ ахуыр кӕнай кӕйдӕр, мӕ исты рацӕуа. Афтӕ. Стыр бузныг. Уӕдӕ ӕнхъӕлмӕ кӕсдзыстӕм, йӕ рӕстӕджы ды дӕр кӕй уыдзынӕ уыцы кадджын номы аккаг. Стыр бузныг. Бузныг, бузныг. Мах та уал рахизӕм рекламӕмӕ. Хӕстӕгдӕр рӕстӕджы Уӕрӕсейы иунӕг бӕхджын драмон театр Нартӕ-йӕн хъуамӕ радих кӕной фӕрӕзтӕ ног бӕхджын концертон комплексы арӕзтадӕн. Ныронг цӕттӕ у проектон документаци, бахастой йӕм рухстауӕн куыст сабитӕн, реабилитаци, лекцитӕ, бӕхтыл тезгъо, изӕртӕ, спектакльты равдыст. Республикӕйы культурӕйы министр Гуыдиаты Батрадз куыд загъта, афтӕмӕй фидӕны объект хъуамӕ бинонтӕн суа ирхӕфсӕн бынат. Уӕдмӕ та уал театр Нарты дарддӕр кӕны активон гастролон куыст. Тагъд рӕстӕджы труппӕйы равдыстытӕ иууылдӕр равдисдзӕн Ижевскы. Айда, зӕгъ-ма мын дӕ хорзӕхӕй, абон цы бон у? Ӕртхъирӕны мӕйы фтӕсӕм бон ды дӕр гастрольтӕм цӕуыс? Нӕ, хъыгагӕн, бӕхты театрмӕ бар нӕ дарын, ӕрмӕстдӕр куыд театрдзау, афтӕ. Фӕлӕ, зӕгъын, цыма уалдзӕг ӕрбахӕстӕг, афтӕ мӕм кӕсы. Рӕхджы уӕдӕ зымӕгӕн хӕрзбон зӕгъын ӕмбӕлдзӕнис. Эрин, гасцуай та бӕрӕгбонӕн зӕгъын хъӕуы, ралӕууыд Уырысы къуыри, хонынц ма йӕ сӕрфкъахӕнтӕ дӕр. Къуыри дӕргъы хӕдзары фынгтыл уыдзысты уӕливыхтӕ. Ӕцӕг лауызтӕ нӕ фыдӕлтӕ нӕ кодтой, уыдон баст уыдысты зианӕгъдауимӕ. Бӕрӕгбоны тыххӕй та нӕ зӕрдӕ аныхас кӕнӕн ис нӕ уазӕгимӕ. Фысымтӕ стӕм Сывӕллӕтты сфӕлдыстады республикон галуаны къорд Талатӕй разамонӕг Танделаты Розӕн. Ӕмӕ дӕ зӕр хорз, Роза. Бузныг, кӕй та нӕм ӕрбацыдтӕ, уый тыххӕй. Роза алырдӕм дӕр тынг хорз ӕййафы, Талатӕн дӕр разамынд дӕтты мӕн ӕрдӕбон Ногираг скъолайы кусӕг уыдис махӕн уазӕг ӕмӕ ома Ногир скъолайы дӕр кусыс, стӕй ма Аланты ныхас дӕр архайд исыс, уый зонын. Ӕмӕ хъуамӕ чи дӕуӕй хуыздӕр чи радзура, сӕрфкъахӕнтӕ нӕ фыдӕлтӕ куыд кодтой, уый? Сӕрфкъахӕнтӕ нӕ фыдӕлтӕ куыд кодтой, уый ахуыр адӕм. Ахуыргонд адӕм тынг сбӕлвырд кодтой, сбӕрӕг кодтой, тынг бирӕ фыст дӕр ис. Мах нӕхӕдӕг дӕр иу рӕстӕджы мӕнӕ ам кодтам уыцы куыст, ома иртасӕн куыст. Фӕлӕ мӕнӕ Хетӕгкаты Гуыба куыд загътай, уымӕн ма хъусут алфамблай дӕр акӕсут, зӕгъгӕ, нӕ? Ӕз сывӕллӕтты фӕрсын. Ӕмӕ хъыгагӕн, Ногиры, Ногиры сывӕллӕттӕ ма федтой хӕдзары ирон ӕгъдау. Фӕлӕ абон рӕвдауӕндон дӕр кусын горӕты. Мӕ фарстон сывӕллӕтты, сывӕллон та нӕ фӕсайдзынӕ. Кӕмӕ уыди ныхас уырыссагау уыди, у кого дома были пироги. Блинӕтӕ зонынц. Уыдон вӕййынц. Уыдон уыдысты. Кӕд мӕ нӕ фыдӕлтӕ ацы урсы къуыри айк хӕргӕ дӕр нӕ кодтой, нӕ? Фӕлӕ ир цы бакӕнӕм, алы рӕстӕгӕн дӕр йӕхи ӕгъдӕуттӕ ӕмӕ рӕстӕджы домӕнтӕ ир куыд уый хорз у, ӕндӕр адӕмты ӕгъдӕуттӕ куы исӕм нӕхимӕ, уӕд уый дӕр ӕвзӕр нӕу. Ӕз дӕр уый дзурӕг нӕ дӕн ӕмӕ мӕнӕ электрон цырагъы бӕсты фӕтӕгены рухсмӕ куыстытӕ кӕнут, о. Фӕлӕ ӕгъдауӕн йӕ мидис хӕлгӕ кӕны, йӕ хъуыды. Йе сывӕллӕттимӕ кусгӕ ӕнӕмӕнг алы скъолайы дӕр скӕнынц уыцы бӕрӕгбон, Масленицӕйы схуыдтой. Ацы бон та алчидӕр мӕнӕй куры, мӕнӕ ис мӕм алы адӕмыхаттӕн дӕр мӕм ис цы равдисон ахӕм ӕрмӕг, самовар дӕр мӕм и, алцы нывтимӕ, уырыссаг нывтимӕ алцыдӕр мӕм ис, нӕ? Фӕлӕ сӕ уыдон ӕз скӕнын сӕ рӕстӕгы, мӕнӕ уыцы адӕмыхатты кой куы кӕнон, ирон мӕсгуытимӕ ма уырыссаг избушкӕтӕ куы кӕнӕм, уӕддӕр нӕ. Фӕлӕ йӕ афтӕ бамбӕрстон, алкӕй дӕр фӕнды Масленица, уый бӕрӕгбонимӕ. Ӕппӕтуӕрӕсеон бӕрӕгбон. Ӕппӕтуӕрӕсеон. Фӕлӕ ирон адӕмӕн уыди цӕрвкъахӕнтӕ. Уымӕн ӕмӕ ӕз Ериосы цӕрвкъахӕнтимӕ баст сывӕллӕттӕн кӕнын ахӕм куыст. Мӕнӕ Ериасы къуыри дӕргъы хой куыст кӕнӕм. Хъуылыг куыд цагътой, хъуылыг цы у, царв цы у, царв цы у. Йӕ уый уал хъуамӕ сывӕллӕттӕ фӕйнӕгыл дӕр сын ӕй ныффыссын. Кӕддӕр мах хъуылыг сцагътам скъолайы. Мӕнӕ уынӕмӕй кадртӕ дӕр нӕм ис. Рухсаг уӕд Райхан, Бететы, тынг уый дӕр Аланты ныхасы сылгоймӕгты комитеты сӕрдар уыди уӕртӕ горӕтгӕрон районмӕ ахӕм зӕрдиаг архайд бакодта. Йӕ уыцы хъуылыг та Уӕрӕсейы ласт у ӕмӕ хуыскъуыди. Дыууӕ бонӕй тӕвддон фӕдардтон, цӕмӕй сбӕзза. Ӕмӕ уынут, сцагътой. Мӕ сывӕллӕттӕ сты дӕсӕм къласы. Бынтон гыццылтӕ дзы чи ис алыварс, уыдон дӕр фӕрсын Ӕмӕ мын ӕй Гӕджиты чызг радзырдта, федта. Ериннӕмӕн ацы чызг дӕсӕм къласы. Цалдӕр азы размӕ истысты. О, цалдӕр азы размӕ мӕ цы диссаджы цӕрӕнбон бирӕ кӕй ссардтат. Ӕмӕ уӕд сывӕллонӕй иу хатт куы фена, уӕд ӕй йӕ цӕст бахъуыды кӕндзӕн. Мӕ мӕ сымах мӕм фӕрсут, нӕ фыдӕлтӕ куыд кодтой. Ӕз мӕ цӕст ахастон Бӕтӕхъойы хъӕуы. Куыд-иу кодта, мӕ мад-иу куыд ӕрцӕттӕ кодта, хъуылыг дӕр куыд цагъта, уый дӕр ма хъуыды кӕнын. Стӕй ма рӕстӕджы, мӕ рӕстӕджы афтӕ бирӕ фос нал дардтой, ӕмӕ зӕгъӕм, иу бон ӕрымбырд кӕна уыйбӕрц хсыры цъӕрттӕ, ӕмӕ-иу мӕ сыхӕгтӕм куыд арвыста, иу уыдонӕй уал рахӕсс, иннӕтӕй цӕдис-иу скодтой, ӕмӕ-иу Касаты Венерӕмӕ бауадтӕн, Ӕгкацон Наталямӕ бауадтӕн, уыдонӕй ӕрбадав, стӕй уӕд-иу уый фӕстӕ та мӕ мад уыдонӕн радта хсыры цъӕрттӕ, цӕмӕй алчидӕр йӕ хъуылыг сцӕгъда. Уый цӕрвкъахӕнтӕм охи афтӕ цӕттӕ кодтат? Уӕдӕ уый кӕд уыдаид, мӕнӕ ӕртӕккӕ хъуццытӕ уыйбӕрц ӕхсыр нал кӕнынц. Фӕлӕ-иу ӕй разагъоммӕ мӕнӕ сӕрды цалынмӕ ма бирӕ ӕхсыр кӕнынц, уӕдмӕ иу царв цӕттӕ кодтой, сцагътой иу хъуылыг ӕмӕ нӕлхӕ, хӕдзарон нӕлхӕ бирӕ уарзтам, фӕлӕ йӕ нӕ фӕдардзынӕ уазалгӕнӕн дӕр къуыри дӕр нӕ фӕлӕудзӕн. Мӕ дзы царв батайын кодтой. Мӕ Хериосы царв цы у, зӕгъгӕ, йӕ уый сывӕллӕттӕн афтӕ фӕйнӕгыл ныффыссын, фӕлӕ зынтӕй бамбардзӕн. Ир алчидӕр йӕхицӕй райсӕд. Ер дын цыдӕр ахӕм дӕ дунетыл кӕй нӕ федтай. Мӕ ӕртӕккӕ абон уыди мын, абон нӕ знон куыстон ӕртындӕсӕм скъолайы. Талаты къордимӕ. Ӕмӕ сын ӕй дзурын, ӕмбарын кӕнын, хъуылыгтӕ дӕр мӕм ис. Хиконд дӕр мын сты, папье-маше, фӕлӕ сӕ нӕ рахатдзынӕ, сӕ хъуылыг дӕр федтат ис мӕм. Ӕмӕ сын ӕй бахастон ӕмӕ афтӕ. Стӕй уӕд бынбон фӕстаг зӕн-иу банкӕй дӕр сцагътон. Уӕд фӕрӕвдз сты, уӕд гыццыл фӕцырддзаст и дзы Туатӕй иу лӕппу нӕм Ольгинскийы мӕ хойы федтам, уӕд уӕдӕй уынын хъӕуы, сывӕллонӕн ӕвдисын хъӕуы. Мӕнӕ ӕз афтӕ дӕр фехъуыстон, ӕгъдау, дам, дзурын уыйбӕрц нӕ хъӕуы, ӕвдисын ӕй хъӕуы. Практикон ахуыртӕй хуыздӕр ма цы ӕцӕгдӕр у? Кӕстӕр фӕлтӕрмӕ фылдӕр хауы. Сымах-иу куыд кодтат ацы бонты куыд бӕрӕг кодтат? Ирӕй мӕ мадӕй куы хъуыды кӕнон, уӕд мӕнӕ, зӕгъӕм, ӕрдӕбонӕй куыд равдыстой, мӕнӕ равдыстмӕ гӕсгӕ дӕр банкӕй мӕнӕ уыцы афтӕмӕй царв раст нӕ дзурын, сцагътой, охой ма бахъуыды кодтон, бынтон ахӕм рагон хабӕрттӕ, раст зӕгъгӕ хъӕуы, афтӕ нал хъуыды кӕнын, фӕлӕ гӕды ныхас нӕ зӕгъдзынӕн, уӕддӕр-иу фылдӕр куы райдыдтой, гъер мӕнӕ ацы къуыри цӕрвкъахӕнты къуыри, уӕддӕр-иу афтӕ дзырдтой, Масленица райдыдта, зӕгъгӕ, Масленица, Заманхъул дӕр афтӕ дзырдтой? Ну, афтӕ нӕ зӕгъдзынӕн, ӕмӕ йӕ кӕмдӕрты кодтой, йӕ искӕй хӕдзарӕн нӕ зонын, фӕлӕ, зӕгъӕм, йӕ афтӕ хӕстӕгдӕр уыд, хатгай афтӕ уыд, ме мах дӕр мӕнӕ Масленицӕйы кодтам. Афтӕмӕй ис афтӕ рагондӕр. Фӕрстӕ хъуыды кӕнцӕгӕй дӕр хӕдзар уыди хъуылыг, фӕлӕ дзы пайда нал кодтам. Ахӕм рӕстӕг рцыдис ӕмӕ... Цы фӕци афӕрсон дӕ ферох кӕнынмӕ? Ӕрдыной нӕ зӕгъдзынӕн, афӕрсдзынӕн, нӕмӕнг бафӕрсдзынӕн, фӕлӕ мӕ цӕстыл рагӕй нал ӕрхӕцыдис, зӕронд хъуылыг уыдис. Фӕлӕ дуканиты царв уӕййаг ис. Ӕртӕккӕ дӕхи тыхсын дӕр нӕ бакӕндзынӕ, балхӕнай. Ӕмӕ дуканийы кӕй балхӕнай, ӕмӕ знон уыцы бонтау хаудис къуырисӕрмӕ, афтӕ дзырдтой, фыццаг мӕнӕ зноны къуырисӕр хъуамӕ уыдаид гыццыл цӕрвкъахӕн. Фынгыл уыдис ӕртӕ цыхтӕй конд уӕливыхтӕ, гыццыл банкӕй. Цыхты кӕрдтытӕ нӕмӕнг цыдӕриддӕр ӕхсырӕй Цыхт. Ерлады, дзурыс нӕ, Умайрӕй афтӕ нӕ радзырдтай, куыд кодтат хъуылыгмӕ афтӕ дарддӕр, фӕлӕ ныртӕккӕ кӕд ӕмӕ дзурӕм нал сты, уӕддӕр зӕгъӕм, мӕнӕ цавӕрдӕр социалон хызты кой дӕр нӕ кӕндзыстӕм, ис ахӕм интернет-дуканиты, уым та уӕй кӕнц кӕд федтай, лада, ахӕм гыццыл банкӕ ӕмӕ олем афтӕ цӕгъдӕнимӕ. Ӕмӕ ныртӕккӕ фӕстӕмӕ модӕйы рацыдис хӕдзары, зӕгъгӕ, фенын мӕнӕ социалон хуызты дӕр ахӕм видеоӕрмӕджытӕ ӕмӕ сылгоймаг лӕууы ӕмӕ мӕнӕ Турчы цӕрӕг фылдӕр уыцы адӕм кӕнынц. Уӕле цӕгъдгӕ нӕ кӕнынц, фӕлӕ уӕле ахӕм сӕрмагонд зилӕн ис, мӕ уымӕй афтӕ дыууӕрдӕм кӕны мӕ ысхау, кӕддӕр ысхаудзӕни, мӕ йӕ хӕдзар скӕны. Тӕккӕ бон дӕр мӕ хо чи у, мӕ хӕрзходылы Беслӕны хъӕуы цӕры, ӕмӕ уый царв дӕр стӕй нӕлхӕ йӕхӕдӕг кӕны банкӕй. Ӕз ма фехъуыстон иу хабар, мӕнӕ гыццыл гӕрзтӕхсӕн машинӕтӕ нӕ уыдис мӕ сӕ бирӕтӕ та гӕрзтӕ дзы не хсадтой, фӕлӕ дзы-иу цагътой ӕмӕ дзы-иу царв систой. Махайр. Хъусгӕ фӕкодтон, ницы сарӕхстӕн, стӕй Мӕнӕ мӕ режиссер мӕ хъусы дзур, мӕ мады мад дӕр дӕм афтӕ кодта. Ер мӕнӕн ма мӕ хӕс уый у мӕхицӕн афтӕ ӕмбарын, сывӕллӕттӕ цӕмӕй рагон цардуаг сӕ цӕстытыл уайа, уымӕн ӕмӕ чингуыты дӕр и, куыд фӕзӕгъӕм, классикон уацмысты дӕр и, ӕмӕ цӕмӕй ӕмбарой, ныхас цӕуыл цӕуы. Цымӕ нӕ горӕты цӕрджытӕ та цымӕ цы зӕгъдзысты, цы хъуыды кӕнынц цӕрвкъахӕны бонтӕй? Бафӕрсӕм сӕ. Бакӕсӕм. Ӕртӕ кӕрдзыны скӕнынц, сой байсӕрдынц кӕрдзынтӕ, ӕхсыры сӕртӕ стъолыл ӕрывӕрынц, царв. Лауызтӕ кодтат? О, лауызтӕ дӕр, ну, Ерынтӕккӕ рӕстӕг руссӕгтӕ куыд кӕнынц, мах дӕр афтӕ райдыдта. Лауызтӕ уӕдӕ, стӕй царв мыдимӕ. Ахӕм уыди. Мамӕ ныртӕккӕ фӕкӕнут? Уӕдӕ фӕкӕнӕм. Мӕ бинонтӕн тынг уарзынц лауызтӕ. Алы хатт сӕ фӕкӕнӕм дзидзаимӕ, цыхтимӕ. Мамӕ хъуыды кӕнӕм, ницы хъуыды кӕнӕм. Лауызтӕ-иу кодтат? Уӕд обязательно, да. да. Зӕгъӕм, цӕимӕ? Мӕ ныр дӕр мӕнӕ мӕ внуктӕн скӕндзынӕн. Уарзынц, нӕ? О. Кодтам, стут кӕнӕм. Мӕ куыд кодтат? Лауызтӕ-иу скодтат? Лауызты дӕр-иу скодтам, царв дӕр-иу сцӕттӕ кодтам, цыхт, хъӕбӕр цыхт. Уый кӕцы хъӕуы? Бӕтӕхъойы хъӕуы. Ома ӕндӕрхуызӕнӕй куыд фӕхонынц цӕрвкъахӕнтӕ? Урсы къуыри. Бакастыстӕм уыдӕрмӕгмӕ. Ерфеттай бирӕтӕ кӕнынц лауызтӕ, стӕй ам дӕр бамбарын кӕнӕм, лауызтӕ уыдон фылдӕр баст сты марды кӕндтимӕ ӕмӕ мӕнмӕ гӕсгӕ вӕййынц мартъийы кӕрон. Уыцы бон, уӕд сӕ фӕкӕнынц. Лада, дӕ ныхасмӕ гӕсгӕ, ӕрӕджы бахатыр кӕн, Роза Салман райдыдтай дзурын, уӕдмӕ ӕрӕджы нӕ райсом хорз Ирыстоны равдыст истам, ӕмӕ нын уым ис ахӕм уырыссаг лӕппу, мӕ нын уый та кодта, о, амонӕг у, мӕ нын ӕххуыс кодта нӕ равдысты, о, ӕмӕ уый та кодта уырыссаг лауызтӕ фӕсхонӕм. Ӕмӕ уый нын ӕй куыд бамбарын кодта, историмӕ гӕсгӕ уӕддӕр уыцы хъуыддӕгтӕ дӕр баст сты мӕнӕ марды хабӕрттимӕ, зӕгъгӕ, ома рагӕй-рӕгмӕ дӕр мыггагмӕ дӕр сты марды хабӕрттимӕ баст. Рагӕй-рӕгмӕ дӕр уыдысты уыимӕ баст. Иу фӕстӕ сӕ загъта, райдыдтой кӕнын куыд мӕнӕ бӕрӕгбоны хабӕрттӕ, зӕгъгӕ, цас раст у, уый куыд у, нӕ зонын. Краснодары ахуыр кодтон тӕккӕ ӕрыгонӕй ӕмӕ уыдон хъазахъӕгтӕ тынг рагон ӕгъдӕуттыл хӕст сты. Ӕмӕ-иу Краснодары горӕты дӕр нӕ мбӕлттӕ ӕмӕ-иу сын федтон, стӕй институт культурӕйы куыд арӕх широкая масленица алы бон дӕр нысаниуӕг уыди. Стӕй мӕнӕ кӕй скӕнынц къуырийы кӕронмӕ кӕй басудзынц, йӕ уыцы масленица куклайы хуызӕн-иу скодтой. Фӕлӕ стӕй мӕн ам ӕртындӕсӕм скъолайы ӕрмадзмӕ мӕм чидӕр иу цыппар азы размӕ курдиаты, ме стыр курдиаты ӕрбацыди, нӕ кӕртӕн, дам, кӕнӕм мӕм нӕ горӕты ахӕм стыр бӕрӕгбон, мӕ нын скӕй ахӕм кукла. Мӕ, зӕгъын, ну, уый-иу зӕй афтӕ бӕрстон, нӕ чызджытӕ-иу афтӕ кодтой, кӕд дӕм исты рагон дзаумайы ӕппарын кӕй хъӕуы, нӕ ӕппаринаг чи у, цӕмӕй дам ома адӕймагӕн йӕ иппӕрццӕг миниуджытӕ дӕр уым ӕмӕ сӕ иу уыцы куклайыл бакодтой, хъӕмпсы бакодтой, ӕмӕ сӕ стӕй басыгътой, мӕ сӕрты дӕр гӕппытӕ кодтой, Ермахмӕ куыд у ногбонты арт удсыгъдӕггӕнӕн, зӕгъгӕ. Ӕмӕ мӕм ӕрбахастой, зын скӕндзынӕн, цӕуылнӕ скӕндзынӕн, ӕмӕ мӕм ахӕм рӕсугъд хъуымац ӕрбахастой, ӕмӕ дзы раст мӕхӕдӕг бахуыдтаин диссаджы рӕсугъд тӕппытӕ ӕмӕ диссӕгтӕ. Ӕмӕ зӕгъын, рӕстӕг Йӕ мидис ын дӕр у ацы. Фӕлӕ сымах цы зӕгъат, мӕ мах цы нӕ скӕндзыстӕм. Цӕрикъаты Римӕй сывӕллӕттӕ мӕм уыдысты уӕд уазӕгуаты, мӕ раст уыйас уыди, мӕ ахӕм сӕ фӕндыди. Фӕлӕ дын мын цӕстытӕ ӕрбахастой, мӕнӕ иу авгӕй цӕстытӕ куы балхӕнынц, адон дам ыл исты хуызы бакӕ. Мӕ зӕндон бӕлвырдӕй нӕ бакӕндзынӕн, стӕй уын цӕстытӕ ныв дӕр нӕ хъӕуы кӕнын. Ерыс гыццылӕй хъуыды кӕнын нӕ, нӕхицӕн-иу мӕ рӕстӕджы хъазӕнтӕ уӕййаг уыди. Ӕз уыцы фӕлтӕрӕй дӕн, мӕгуыр бонтӕ чи нӕ бавзӕрста, ома мӕнӕ материалон ӕгъдауӕй. Фӕлӕ-иу нын уӕддӕр нӕ сыхаг зӕронд устытӕ нӕ, вот Венерӕ-иу арахъ, арахъуадзгӕ вот немӕ ныхас кодта, нӕ. Ме нын ахӕм цыдӕр гыкъынатӕ скодта, афтӕ цӕстытӕй ма кӕ. Уд дӕм дзы бацӕудзӕн. Ӕмӕ йын куы нӕ балӕггад кӕнай, кӕмӕй ныззыввытт кӕндзынӕ, кӕмӕй искуы фӕуадздзынӕ, уый дӕм цӕстытӕй куы кӕса, мах дӕм афтӕ тӕрсын кодтой, уӕд дзы уд бацӕуы. Нӕ? Мӕ зӕрдӕ сымах та цъыбыртты арты ссудздзыстут. Ӕмӕ уый йӕ цӕстытӕй мӕгуыром сымахмӕ кӕсӕгӕн уыд Жанна д'Арк. Хъуыдыгай афтӕ куы ахъуыды кӕнай, уӕд мӕнӕ цӕхӕрадӕтты дӕр цахӕм Куклайы не схондзӕн чучело дӕр. Тӕрсӕнтӕ. Сауыгътӕ уӕд уыдон дӕр ӕнӕцӕсгӕмттӕ уыдысты. Ома фӕнӕ зӕгъдзынӕн мӕ сыл-иу цӕстытӕ уыд. Хиконд куклаты дӕр арӕх нӕ фендзынӕ цӕстытӕ. Ну, афтӕ бынтон лыстӕг цӕмӕ кӕсӕм, фӕлӕ йӕ афтӕ стӕй федтон Краснодары. Зӕгъын, цынӕхуызон масленица кукла федтон, цъылынтеттӕй дӕр-иу къухтӕ скодтой, цӕсгом дзы никӕуыл федтон. Мӕхӕдӕг дӕр-иу сын ӕххуыс кодтон чызджытӕн, ома мах гӕрзарм уыдыстӕм нӕ къорд, махӕн нӕ ахуыроймӕ баст уыди. Мӕ нын загътой, скӕнут ма нын кукла масленица. Мӕ скодтам, зӕронд дзаумӕттӕ ӕрбаластой, мидӕгӕй дзы газеттӕ бирӕ бакодтам, цӕмӕй пухдӕр уа гӕххӕттытӕ. Мах ныртӕккӕ Ӕрхонкӕй, ӕз фыццаг Ӕрхонкӕй федтон уыцы хъуыддаг нырӕй райдыдтой, куыд бамбӕрстон, афтӕмӕй Дзӕуджыхъӕуы дӕр кӕнын, нӕ? О, ӕмӕ искӕй ӕгъдау, кӕд уый хорз у, кӕд уый зиан никӕмӕн хӕссы. Зиан никӕмӕн хӕссы. Ис ахӕм ӕгъдӕуттӕ, ӕмӕ йӕ йӕ кой дӕр суӕттӕн не скӕндзынӕн, мӕнӕ нӕ сӕ дзурдзынӕн, Хэллоуинмӕ цыдӕр нӕ цы хъӕуы бӕрц дзурын. Фӕлӕ Масленица сывӕллӕттимӕ дӕр скодтам иу. Фӕлӕ сын бамбарын кодтон уырыссаг, кодтой уырыссаг адӕм кодтой. Мӕ уым ӕвзӕрӕй ницы ис, сывӕллон искӕй ӕгъдӕуттӕ куы уарза ӕмӕ сӕ куы кӕна. Фӕлӕ нӕхи ирон ӕгъдау Уӕдӕ афтӕ знон мах ӕгас цӕуай афтӕ зӕгъӕм, хи ныхасӕй нӕ загътам, сӕркъахӕнӕн урсы къуырийӕн. Иннӕ къуырисӕры, мӕнӕ цы къуырисӕр уыдзӕнис, уым та уыдзӕнис стыр сӕрфкъахӕнтӕ. Цы дзы скӕнын хъӕуы, куыдӕй куыдӕй арвитын хъӕуы? Сӕрмагондӕй мӕм ис ӕвӕрд хицӕнӕй банкӕ, уый дӕр цардимӕ. Знонӕн иу банкӕ, царвы банкӕ. Ӕндӕр, ӕндӕр банкӕ уа, уый хъуамӕ хицӕнтӕй уыдысты. Байгом кӕндзӕн. Скувдзынӕ? Нӕ кувджыты цӕрӕнбон бирӕ уӕд, фӕлӕ сылгоймаг фӕдзӕхсгӕ кӕны. Мӕнӕн мӕ хӕс у ме ртӕ кӕрдзыны скӕнын, мӕхӕдӕг сӕ кӕнын. Уымӕй афтӕ вӕййы мӕ исты бӕрӕгбоны номыл, йе та искӕй номыл кӕнын, уӕд ӕй мӕ хыссӕйӕ дӕр бамбарын. Алыхуызӕттӕ мын уайынц ме ртӕ кӕрдзын алхатт дӕр. Стӕй ӕнӕмӕнг хъӕуы, ӕвӕццӕгӕн, дӕ хӕдзары куыд сфыцай? Ну, ис мын кӕстӕр цӕрӕнбон бирӕ балхӕдтой мын замманай пец. Мӕ дӕхӕдӕг фыцыс, не? Германы ногӕй та зӕгъон, равдыстмӕ уымӕй размӕ куы цӕттӕ кодтам дӕ райсом хорз Ирыстонмӕ, уӕд Германы Берозты Алинимӕ дӕр ныхас кодтон. Ӕмӕ Зӕгъын ӕй хъӕуы йӕ чызг. Мӕ нын цымыдисаг уыдысты ацы хъуыддӕгтӕ. Ма ацыдыстӕм Джызӕлмӕ, дыууӕ дихы айстӕм, ӕз иутӕ Джызӕлы уыдысты, иннӕтӕ ам студийы фыстам. Мӕм фылдӕр Масленицӕйы кой кодтам, дыууӕ бӕрӕгбоны абарстам. Ӕмӕ Джызӕлмӕ куы ацыдыстӕм, уӕд нын уым дӕр бамбарын кодтой уый, ӕмӕ уӕливыхтӕ кӕнгӕ дӕр ис цавӕрдӕр сусӕгдзинӕдтӕ, зӕгъгӕ. Гъер алы сылгоймагӕн дӕр сты йӕхи. Дӕу куы бафӕрсон, Розӕ, уӕд дӕумӕ та цавӕр сусӕгдзинад ис уӕливыхтӕ кӕнгӕйӕ? Чи зоны, ӕмӕ ацы бӕрӕгбонмӕ дӕр. Нӕй, хуымӕтӕгӕй? Науи ком бадарын фӕхъӕуы, нӕ? Айразмӕ мӕ уазалгӕнӕн уыди иннӕйы смалец. Ӕмӕ уӕд райсын уырдыгӕй. Ой дӕр мын сафтид кӕныс сафтидӕй кӕн, фӕлӕ лӕг йе ркъӕбӕргӕнгӕ уӕд йӕхи мидӕг дӕр куыд ам райсы сылгоймаг ссад уӕд ссады истимӕ йӕхи мидӕг уӕдӕ арфӕ кӕныс, фӕдзӕхсыс дӕ кӕстӕрты. Мадам сӕрмагондӕй нӕ ахӕм нӕ сусӕгдзинад, зӕгъгӕ, оливыхтӕ кӕнгӕ. Нӕ иннамонджытӕм афтӕ дзырдтой, зӕгъгӕ, мӕнӕн бӕззын уайынц, мӕнӕн тӕнӕг нӕ уайы, зӕгъгӕ, мӕ кӕрӕдзимӕ дӕр афтӕ абыцӕу стӕм, зӕгъгӕ, уӕдӕ куыд, цӕмӕй, чи зоны, ме цавӕрдӕр сусӕгдзинад уый ӕххуысӕй хуыздӕр рауайдзӕн, зӕгъгӕ. Уый мӕнӕ ныртӕккӕ ахӕм цалынмӕ мын мӕнӕн дӕр ма хӕрзхо райӕ хорз кӕны къӕбӕр ма мын уый бацамыдта, уымӕн дӕр ӕвӕццӕгӕн исчи бацамыдта. Ӕвӕццӕгӕн ссад нуарджын нал у ныртӕккӕ. Йе раздӕр ссад куы лхӕдтой, уынгты-иу ссад ластой голлаггай. Голлаггай лхӕдтой нӕ ныййарджытӕ махӕн ссад. Мӕ уый афтӕ райста, мӕ мад мӕ уый ахуылыдз кодта ӕмӕ йӕ куы ӕртымбыл кӕнай, уӕд йӕ афтӕ хъуамӕ ӕрылхъивай, ме фӕстӕмӕ куы суадзай, уӕд атымбыл уа. Ӕмӕ дзы уӕд нуар дзы зӕгъгӕ нӕ. Ӕмӕ иу рӕстӕджы афтӕ куыддӕр тыхстӕн цыдӕр ӕмбарынӕй нӕ афтӕ нуай ӕмӕ дам ӕй хъӕуы минеральный доныл газ дзы куыд уа, Нӕ зонын, ерыс фыццаг хатт зӕгъдзӕн мӕ сусӕгдзинад. Ӕмӕ кӕнгӕ ӕдзух афтӕ кӕнын, уый та мӕ мады мадмӕ сахуыр кодта. Хуыссӕг куы сызмӕнтай, ӕмӕ ма мӕнӕ донджын куы уа, уӕд ӕй иу фондз минуты бауадз. Хъуамӕ дам хуыссӕ йӕхимӕ рцӕуа. Фондз минуты истытӕ акус, хуыссӕмӕ ма бацу, стӕй дзы хъуамӕ рудзгуытӕй тӕхгӕд уой, дымгӕтӕ ма уа. Мой фӕстӕ дарддӕр Афӕрса, дам, афӕрса, дам, йӕхи. Рымбара йӕхи. Фӕстӕ дарддӕр куыд кӕныс, афтӕ кӕ, ӕрнӕмӕй фӕлмӕн над ӕмӕ йӕ сывӕр. Дзӕбӕх фӕлмӕн хуыссӕ вӕййы. Цӕмӕй йе нхъизӕн хорз батайа. Нӕу йе нхъизӕн гыццыл кӕнын ӕмӕ мын рӕгмӕ ссӕуы. Хыссӕ иу кӕддӕр кӕмӕдӕр уазӕгуаты уыдтӕн ӕмӕ ма ноджы чидӕр бацӕудзӕн, зӕгъгӕ, мӕ Бауади, хыссӕ кодта, цалмӕ ныхӕстӕ кодтам, уӕдмӕ ӕмбойны уыцы 15 минутмӕ. Ӕвӕццӕгӕн дзы дрожтӕ бирӕ ныккодта, уый дӕр нӕ хъӕуы. Мӕ куыддӕр ницы загътон, фӕлӕ мӕ тынг фӕлмӕн дам мын вӕййынц, ай-хай вӕййынц фӕйнӕрдӕм пихлӕйттӕ куы хӕсса. Бузныг дын, Роза, стыр бузныг. Нӕ телевизормӕ кӕстӕ дӕр уадзӕм зоной сусӕгдзинӕдтӕ. Уый дӕр минеральный дон ныккӕнын, иу гыццыл ма ӕхсыр дӕр бакӕн. Мод уазал нӕ кӕны? Нӕ, гыццыл. Хорз. Бузныг дын, бӕрӕгбоны Бузныг сымахӕн, бӕрӕгбоны хорзӕх уӕд уе ппӕт дӕр. Мах та бафтаудзыстӕм уый, ӕмӕ адӕмы хъуыдымӕ гӕсгӕ ацы бӕрӕгбон куыд арвитай, афтӕ ацӕудзӕн ӕнӕхъӕн афӕдз дӕр. Цӕрвкъахӕнты къуырийы стыр комбӕттӕны размӕ у фӕстаг. Ацы бонӕй иу райдыдтой ӕнхъӕлмӕ кӕсын уалдзӕгмӕ. Стӕй уӕ зӕрдыл дарут, ӕнкъард ӕмӕ маст кӕнӕн нӕй. Урсы къуырийы кӕрон та ӕнӕмӕнг хъӕуы алкӕмӕй дӕр алкӕимӕ дӕр растдӕр зӕгъгӕ бафидауын ӕмӕ хатыр ракурын, фӕлӕ нӕ фыдӕлтӕ афтӕ нӕ кодтой, ӕвӕццӕгӕн мӕ лымӕнӕй се ппӕтимӕ дӕр цардысты. Искӕй зӕрдӕхудтмӕ ма бацон. Ӕмӕ уӕдӕ бӕрӕгбоны хорзӕх уӕд, уӕхи фӕндиаг ут, афтӕмӕй уал уын зӕгъӕм мах хӕрзизӕр. Нӕ ног фембӕлдмӕ къуырийы фӕстӕ дыццӕджы.